Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini ad ken-awiɣ deg umezruy ar 1631, asmi i teqwa la marine n Lezzayer, asmi llan Iflisen n lebḥer, ṭṭfen lebḥer-agi agrakal, rnan l'Atlantique, lebḥer imḍelles. Lweqt-nni, Lmurad Rayes. Tura ad nekcem deg tedyant-agi, d'ailleurs tadyant-agi-ni teqqim deg ttarix, axaṭer ketben fell-as taktubt, rnan bien sûr une poésie, rnan asefru fell-as, d'ailleurs ttɣennin-tt d la chanson ar ass-agi deg l'Irlande, tadyant-agi i yettaddren Lezzayer, amek i tessakaji Baltimore. Ad d-neḥku tadyant-agi s les détails. D acu, uqbel ad nebdu tikli ay atmaten, ur tettut ara win i yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. Les likes ay atmaten skud ɛemmal, les likes ttzaden skud ɛemmal ad ɣ-tɛawnem yes-sen bac ad tpropozim la chaîne-agi i wiyaḍ ad tt-issinen. Les commentaires-nwen, bien sûr, ad aɣ-d-tinim ma nxuṣ neɣ yelha wayagi nxeddem akka, neɣ ayen i tebɣam ad t-id-nehder fell-as. Tura ass-agini, ad nebdu seg tedyant-agini, ay atmaten, j'espère ad awen-teɛjeb. Murad Rayes, ay atmaten, d yiwen n ṛṛayes n lebḥer, laṣel-is n l'Irlande. Ṭṭfen-t-id Iflisen n lebḥer n Lezzayer, comme yessen lebḥer, gren-t deg la marine-agi n Lezzayer, yekcem gar Iflisen n lebḥer, bien sûr, ikunverti ar l'islam, rran-t après d ṛṛayes n lebḥer, isemma iman-is Murad. Ṛṛayes axaṭer d ṛṛayes netta i d ccaf, wala usṭul akken ad d-iniɣ akken. Netta i ixedmen tadyant-agi-ni, le sacre de Baltimore, ɣef ara d-nehder akkagini. Tadyant-agi umezruy ara d-nessekfel akkagi. Ad ken-nawi ar juin 1631. Murad Rayes iger-d deg ddehn-is ad ixdem yiwet n l'expédition ar les côtes n Legniz. L'expédition-agi-ni iɛawen-it bien sûr yiwen upiceur, yiwen uṣeggad n lḥut n l'Irlande i d-ṭṭfen d ameḥbus. Aṣeggad-agi qqaren-as Hackett, j'espère nom-agi prononcer-t-id exact. D Hackett-agi-ni i d asen-imlan, i d asen-iseknen abrid ar uvilaj-agi n Baltimore. Bien sûr, avilaj-agi n Baltimore d yiwen uvilaj i d-izgan ɣef cceṭ n lebḥer. D yiwen uvilaj d imerfah, sɛan mliḥ lɛibad-ines, sɛan mliḥ aṣurdi, la richesse. En même temps, d yiwen uvilaj i yellan yeshel bac ad tkecmeḍ ɣur-s seg lǧiha n lebḥer. Deg yiḍ n 20 juin 1631, Murad Rayes d yiflisen-ines n lebḥer ṭṭakin yiwet n la zone imi qqaren ass-agi-ni s yisem n wass-agi, Cove. Sinna ṭṭfen-d 108, llan wigad i k-iqqaren 237 imeḥbas. Akkagi d-nnant les sources. D acu imeḥbas-agi-ni mačči d inaṣliyen, tusma d imezdaɣ n Baltimore. Wigini i ṭṭfen akkagini d les colons n Legniz. Teẓram Legniz testeɛmer l'Irlande. Tesṭal akkit les colons dagi, tefka-yasen leqwaɛi yelhan dinna. Am akken i teḍra dagi di Lezzayer ɣur-neɣ, lweqt-nni n Fransa. Wwin-ten-id après ar dagi ɣur-neɣ ar Lezzayer, yal yiwen deg imeḥbas-nni d acu i yeḍran yid-s. Llan kra integrin-ten, rran-ten d iflisen n lebḥer am nutni, deg généralement i yessen la navigation, wiyaḍ nniḍen zzenzen-ten d aklan. D les esclaves, aya, akka ara d-iniɣ tura, nekkni s teqbaylit neqqar-asen aklan i les esclaves. D aklan zzenzen-ten i leqdic, kra nniḍen ttwasxedmen deg les harems. Qqimen-d ḥaca tlata yemdanen, imi serrḥen, rran-ten ɣer l'Irlande. Les autorités n Legniz teɛlem s l'attaque-agi, ɛelment s l'attaque-agi, l'espionnage-ines, imi ur s-tgi wara azal, belli Lezzayer ad d-truḥ arma d les côtes irlandaises, ccɣel, ur tumin ara annect-agi. D'ailleurs, ur tɛuss ara. Llan kra i yeqqaren yeḍra complot dinna, théorie de complot, belli yiwen wemdan dinna, amdan-agi-ni yesɛa azal mliḥ dinna deg l'Irlande, amdan-agi qqaren-as Sir Walter Coppinger, waqila akkagi ma tṣeḥḥa la prononciation. L'attaque-agi, bien sûr, n Baltimore i texdem akka Lezzayer, teǧǧa avilaj-nni yexla acḥal n ssna. D'ailleurs, imezdaɣ-ines wwin-ten ar yiwen uvilaj nniḍen imi qqaren, avilaj-agi qqaren-as Kibor. Bien sûr, tadyant-agi-ni, amek i ɣ-d-tewweḍ ar dagi ɣur-neɣ, tenspiri aṭas n yemdanen, yiwen umdan akken yekteb fell-as, yura fell-as yiwet n tektubt, yiwen nniḍen yexdem fell-as yiwen usefru. D'ailleurs, ad wen-d-nesɛeddi taɣect-agi-ni à la fin de la vidéo, slet. Asefru-agi, The Sack of Baltimore, ixdem-it yiwen umdan qqaren-as Thomas Davis, d yiwet tektubt akkenni qqaren-as The Stone Village, tekteb D.S. Aiken. Tadyant-agi tbeggen-d mliḥ leqwa i teqwa, iqwan iflisen n lebḥer di teswiɛt-nni Lezzayer, i yeṭṭfen akk la Méditerranée, lebḥer agrakal, i yeṭṭfen diɣen i yewwḍen armi d lebḥer imeḍles, l'Atlantique. Murad Rais yeqqim, bien sûr, yisem-is dagi di Lezzayer, sman kra meḍqan fell-as, teẓram akkit. Tadyant-agi teǧǧa-d ccama di l'Europe, diɣen ad nxemmem fell-as taktubt, rnan fell-as asefru, taɣect ar ass-agi tettwaɣenna deg tturat n l'Irlande. Tura ad ken-neǧǧ ad teslem i taɣect-agi-ni, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat. And me name it is James Rooney, from the village Baltimore. Born and raised in Sligo town upon the western shores. The year was 1631, the history books they talk of a village lost to slavery down in County Cork. From Africa an army came, from ships onto the sand. Dragged my people from their home, beat them to the ground. My hands were tied and shackled fast, cut right through my skin. My wife and home and family to never see again. Was in the bloody month of June, the village Baltimore. Pirates from the Barbary coast washed up upon the shores. The year was 1631, the history books they talk of a village lost to slavery down in County Cork. We fought until we could no more, our blood soaked in the ground. And packed on board a slaving ship, North Africa we're bound. The hell that lies ahead of us, the devil in the deep blue sea, can break my heart and body, but my spirit will be free. And me name it is James Rooney, from the village Baltimore. Born and raised in Sligo town upon the western shores. The year was 1631, the history books they talk of a village lost to slavery down in County Cork. Now they did not capture everyone that bloody summer's day. Me sisters May and Bridie, yeah, I heard they got away. And so too Danny Brady, well, I hear he's Dublin bound. And the Kellys crossed the Irish Sea. en route to London town. Was in the bloody month of June, the village Baltimore. Pirates from the Barbary coast washed up upon the shores. The year was 1631, the history books they talk of a village lost to slavery down in County Cork. Of a village lost to slavery down in County Cork.